Nandi Muthutira yua nu ugatwika munini wa rais ngwatanirone ya Azimio na Kenya Kwanza yukoneka kumata. Nindi antu mwanya mwanya na kinya atongeria ba gisiasa ibethirite bakiruta na kwariria untu bwara nindi kinya kwina rendekithia ria minista wa urimi na uria wari ngavana wa mbere wa kaunti ya Meru nwe nindi Peter Gatira Munya kwithira aitwika munini wa rais ki ngwataniro ya Azimio. Kuikona nindi munini wa Raila Odinga. Gatino kau nindi kwi bangi bakwithira bakiendekithagia kinya Professor Kithure Kindiki kwithira nwe akiaya munini wa William Ruto ki ngwataniro ya Kenya Kwanza. Indi untu buria tukwithira nindi tukimurika ni ati bubungi gukethira kwikarika na wibuku ni buriku? Nukwona yaka uria wari ngavana akaiteneka ni minister Peter Munya akubatara kwithira akitwika munini wa Raila Odinga, na no ithire kinya twaya maoni yaku na rwaria runindi riu tukethira twina ruo uro bweru ari kigaru ya siasa. Amwe na yaria tukuthuranite uro bweru ari ni Kanju ya Azimio gwika gikaro kubangania mitaratara ya kiama. Akuru ba Njuri na Meru kuuga barenda Munya ethira akiaya munini wa rais kiri Azimio. Mandagitari ba Meru kugoma nontu bwa guchererwa kwa michara. Nawe Martin Kiongozi gucoka kiri Kiraitu gucindwa kiri mucunjo jwa UDA maita yaili. Mwonaniri twa mathithia wa uru bweru ari ni Maureen Kome na ngetwa Phineas Imana. Na ndeto cia weru thaa imwe ikambiriria thaa icio ciongwa. Rais Uhuru Kenyatta muthenya wa ruari nekite gikaro na akiama bangi ba ngwataniro ya Azimio ntere cia Nairobi kenda kwaria mibango na kinya mitaratara ya ngwataniro ii. Bakiaria nindi ibethirite bakiuga kanju ii na mukari ira nindi mukari woo ni Uhuru Kenyatta ibayukitie matagaria kathumba kenda kwagirithia mitaratara ya Azimio twikuriria ithurano aria bonanitie kinya wiru bwoo na witikio ati bakethira baicinda ki kithurano kiu. Mwandiki twa ndeto kuma ntere cia Nairobi, Boniface Mongera, na utwambiria cio. Kuuma ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya ikwithirwa ikiandikithwa kiri obisi ya biama bia gisiasa ja nthigurune Jumatano ya kiumia kithiru, na maritwa ja kanju arungamiri jethirwa jagikirwa kiri gazeti ya thirikari, na arwa naku rukiri barokire mucemanio jwa mbere buru nyombene ya KICC aja Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta, uria ni mukariti o kanju, Raila Odinga, mutongeria o ngwataniro, Kalonzo Musyoka mukiama, Charity Ngilu mukiama, Martha Karua mukiama na Wafula Wamunyinyi mukiama, bonthe ibakujirire mucemanio juju. Ndene mucemanio juju naju, juria jukari jwa witho, na jutujukire nkuruki ya ithaa rimwe. Rwang'i rwa mibango kiri ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya, rwithirwe rukierekithirua, rwithirwe rukiona mwenderezo jwa kiama, baria bakara nthiguru na bacio no batere kwithirwa jukia kanya kamunio mutongeria o nthiguru. The council also resolved to appoint an advisory panel to recommend to the presidential candidate suitable candidates for nomination as the deputy presidential candidate. Kanya kamunini mutongeria o nthiguru kiri ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya ikethiritwe kina murutira jumwingi, aria kiguchi kimwe kia mutongeria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kithiritwe ikiuga ikio kibatere kwithirwa kira gikundi. The matter of the deputy party leader of Azimio la Umoja One Kenya Coalition Political Party, that position belongs to Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. So, Your Excellency, even you now, I challenge you. Viti hazikuji hivi hivi. Sasa lazima tuondoke miondoko ya kila kitu. Na ti Kalonzo Musyoka aki, bangi ja kwa ngerekano Martha Karua, Gideon Moi, Minister Peter Munya na Peter Kenneth, kinya bo ibethiritwe bemereri matagiti giki. Na nontu nkanja na mititikano ikethirwa ikiumira kuringana na ngwataniro, uju ni bakethirwa becira. The council further resolved, further, one, mandated the National Coalition Executive Committee to immediately recommend suitable qualified individuals to be appointed to the following party organs: A, Coalition Election Board, B, Coalition Elections Appeal Board, C, National Disciplinary Committee, D, Dispute Resolution Panel. Rais Uhuru Kenyatta o kairi nonanite akethirwa etigira ukarira muthigu mwanka ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya ithirwe ijukia wathani kuuma maturene mwanka mataunine. Azimio la Umoja One Kenya forms the next government, and three, Azimio la Umoja One Kenya forms the majority in parliament and in all 47 county assemblies of our blessed republic. Nkiripotera Ntoshero TV, kuuma aja king'ineng'ine kithubu kia Nairobi, mbita Boniface Mongera. Bila msukumano. Lakini kuni ati akuru ba Njuri Ncheke ntere cia South Imenti nindi baugite barenda CS Peter Munya eukwanira rutere rwa Azimio ya munini wa rais ithuranone binene biiyite. Bakiaria akuru baa baugite barenda muno rutere rune nditwirirwe Mount Kenya East rwethira rukirita munini wa rais na ti ungi indi ni mwana wa unwe Peter Munya. Mutugi Kare na ndeto ii. Itigere ntuku intare tumenya munini wa Raila Odinga na munini wa William Ruto, baria bakethira bagitana bo ndebene kuria giti kia mutongeria wa mugongo kiri kithurano twitite kia mweri jwa 8. Tugitegera rutere rwa murengo jwa Azimio la Umoja, mwana wa kathetu ka Mumiru tawe Peter Munya nakugwetwa ari umwe wa baria bagachagurwa kwa munini wa Raila, aria bamwe bakari ba South Imenti boneenie wiru bwao bwa kugwata mbaru mutongeria uju, nabo bakimuuria atigire akugwata kaana kao njara barwire giti giki bari amwe, na bakiuria akari ba rutere rwa Mount Kenya West kubacokeria guoko. Twi mu support nontu bwa mantu jaria ombite kwithira akithithiria ananchi ba Kenya. Kweli. Ethirite akirwira democracy, nethirite akirwira multipartyism, nethirite akirwira devolution, iri pingi baingi. Turimwita the father of 2010 constitution. Na Munya ina support base inene mono, aja Meru, Tharaka Nithi, Embu, na inya Giku na Kenya yonthe Munya netikirikite. Kou Munya akajukwa ari deputy president o Raila, Azimio ikethira ina, ika gain so many votes. Antu ba Mount Kenya West, tukuburitira ngugi igita rinene mono. Twikire Peter Munya, yes, batwikie ngugi, thaa iji twithwe naatu twi thirikari, no tutwire kubaimbiria. Na inya au baadaye batwita ngugi twabaikia. Bamwe batongeria aria o Kirimi Kenyatta uria ukumeria mata giti kia MCA wa ndini ya Nkuene, na mukariri giti wa Azimio Youth League aja Meru, ni baugite batina thina na Azimio kethira bakagwata Munya mbaru, na nkuruki Kenyatta akiuria Njuri Ncheke kumira na kwariria kiuntu giki na kurikira Munya njara, gutigira giti giki gitiraura, na kethira batitetera Munya, Kenyatta auga gutina aja kwithira bari na nkiama iji ya Njuri. Gwatwika Munya atikiona riri, tutikarukira tukinya au kairi. Kwou Njuri Ncheke gwatwika butirungama mwana uju, ntikwona sababu yenu ingi ya mantu jau buga ibutetaira. Aja nio nkwenda burungama, kana nio tukwenda burungama, na atwi nontu babu bwina authority iria bwinio. Bwathikirwe president ruju, bwathikirwe Raila ruju, bwathikirwe Ruto ruju. Guti u buga na authority iria Amiru babunenkerete miaka iu yonthe na heshima iria bwai country wide, buria kuthikirwa. Lakini bwara kwaria raundi iji, ntuku itigere mugwanja, giti gigieta, tutikwona bwina maana kairi batwi. Generation iria iriku, tutikwona bwina maana. Tuga gikundi kiu kithire, tuga gikundi kiu gitwebere, tukugwi tukarui katiba na Murungu. Murutire o giti kiu itukujwenda county ya Meru, na batwi support yetu iri hinged on one condition, ati twi tutina thina na Azimio. Mbwiri Mbasa, uria ni muthuji wa siasa, naugite ukeja kwithira Raila Odinga agatega namba cia kura iria baria bakwenda kwa munini wawe bakareta, kwina umbikano Munya atewa gitine giki. Namba cia wati nacio cia ukinyira jaba Martha Karua. Karua aina Central yonthe ndere. Munya ni Meru akiri. Kura cia Munya cia Meru ni 700,000 iria omba kwona. Uria ungi Martha Karua aina 3.4 million iria omba kwona ndere. Otega ndejira Kalonzo, Kalonzo no aina 2.2 M iria omba gwita ikamba aikiria Raila nare. Now, problem iria twithagwa twi nayo gucwa running mate, running mate no mwanka utethie gucapture giti na withirwe wina numbers. Nio Peter wetu Katire Munya akwaga atina numbers cia kuumba umwitithia kana umutonyithia kiri gikundine kiria kiri iguru. Gia kumenya na gwika werune kuringana na bamwe ba akari ba Meru ni ati Munya aga giti giki gutirege Azimio kairi. Meru nayo tweja kwaga running mate. gukethwa kwina problem. Tweja kwaga running mate, Peter Munya gwatuika ati a running mate, Raila Odinga nethwa itaricite uti kura agaita Miru. Kiu kiawe kura cia Miru ikuura, na uti ciakethwa inacio, na kiria kiumba kwithwa kirio, kainya Miru atiriunga buru, nontu uti gintu akethwa inakio kuriungira Miru. Gwatuika Munya atinenkerwa giti kiu, ambwire uuma gutikarika. Tugatega njira ingi, na tugatega njira ingi twinthe. Gwatuika bugetura nkima inya gitwero tugetura. Indi nteto cia Munya burikania acio mapema. Nontu naaja Miru mantu jarathukire, ti aria turari, percentage cienu aciitite ikinamaga, bwarekia Munya, mantu jau jakuthira kaunti ya Miru, na tafadhali, Raila no rirui mantu jau ja support. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Na mucemanio jwa arimi nteere cia Ngange na Ngwaka jwarukite na kwa kieni kia siasa na mubunge wa Yala Mpuru Aburi augwite ngwataniro ya Azimio baria kwa minista wa urimi Peter Munya itikia munini wa rais Amiru batiringira Azimio kura. Akiaria Mpuru nethirite kinya akithuka na mubunge wa Tiania East Gichunge Kabebe akiuga aka kuthara na mirandi yewe na kuua na arimi kutharira kana kutharira akari keki ya nthiguru. Niwe Musa utumitwe, uturitwe umone. I mucemanio yukari ukweriria arimi no baa mbeu cia kwanda nteere cia Ngage na Ngongwaka wandi Ethangatha Tigania Central, yura yalukite na kwa kilingo ya kwendia siasa cia Azimio na ubunge bwa Tigania East. Miaka 5 eku, na Mpuru 5, Kabiabia atwonie eku 5, uthithitie atia, na ukaria CDF, CDF in guarantee no mwanka yendene ya constituency mujumbe athuri kana akuite kana e mwoyo. Ndenda aurue uwe Kabiabia ura mujumbe uthithitie Tiania atia, alelie aerwa kirasi wa mura CDF. Au andrasa wa mura CDF. Ari baba betu bonthe na nthaka ichiri Azimio, waziri nwe baba, akari abo, tu support Mpuru twinthe, kenda twenga kamuntu kara. Bwi tayari ku support Mpuru? Bwi tayari ku support Mpuru? Kwende bukwenda nthande? Babu ti ngui bukwenda? Mubunge wa Yala Mpuru Aburi ura kuwatilite kanya ka waziri Munya, na ayukitie kanya ka witithia na mbere ruteto rwa uchalo kwa waziri ya munini o rais, kenda bawata mbaru murengo yuyu Azimio. Na wewe mwenyewe ulituahidia eti ya kwamba Munya asiresign kiti yake ya CS. Ukatueleza ya kwamba Munya mwenyewe vile alivyo atakuwa naibu wa rais, ya kwamba Raila Odinga akipata kiti ya rais, Munya naye anakuwa mdogo wake, na ndivyo yeye akuresign. Na Munya katika zile synovites, zile marks, alikuwa ni 65%. Kwa hivyo yeye alikuwa ameshinda Kiraitu, lakini mkamzuia asikuje Meru. Ndipo tunasema kwamba sisi hatupendi shortcut yoyote, Mheshimiwa Rais. Tunapenda ya kwamba, tunajua kwamba wewe rais ni mwanaume ambaye hana mtoto wa mgongo wala wa tumbo. Sisi wa Meru tumesupport wa Kikuyu miaka yote. Tulimsupport Kenyatta, tukamsupport Kibaki, tukamsupport Uhuru Muigai Kenyatta. Na wakati huu tunafurahia eti ya kwamba ukimpropose Munya akiwa mdogo wa rais, sisi wa Meru tunafurahia. Na hii kampeni tutaiendesha Kenya mzima, kwa sababu ni haki yetu sisi tukiwa wa Meru. Kwa sababu tumesupport watu wa Mount Kenya, na tunasema kwamba hatuna vita, lakini wale maprofessors wasimwekee rais vita. Ya kwamba wengine wanasema kwamba wakati wa vita Mount Kenya inakuwa nyasi. Mkikuyu akiwa pande ya Nyeri anaona Mmeru. Vita ikiisha, mlima inamea. Si tunasema kwamba mlima haitamea tena, tutaangaliana macho kwa macho, uso kwa uso, ngumi kwa ngumi, teke kwa teke, kichwa kwa kichwa, kwa kila kitu. Aburi naithukirite mubunge o thai Gichungi Kabeabea nontu bwa kira kuuti mirandi areta Tiania, na kinya mirandi iria ethire irombi mbere atonya obiti mwanka thai ni ikwami buru. Ndaromba nyamu itwa KenGen iria igwikirwa ndene ya Maburwa, kwita mwaka Mbela, na ngari cia ithano, na cia ithano, na bacoka banjia gwikira, lakini baadaye siasa ciaya yauma antu betu. Ndaromba barabara ya Mbaranga, Karati, Mbaranga, kuna Karama, Mbaranga, Karase Road. Nenenkerwa mbecha. Barabara iria bukwenda kuuma Mikindori, Mikindori, kuna Tega Tithine Road, karaika na ako kara. Thanantu Mulika Mukothima Road, ndamurombere mwaka 2016. 2016 no ari muyumbi. Ti Mpuru? Kana i Kabeabea? Ti Mpuru? Kabeabea ni tarombe barabara ingi. Iria ni au? Urai mwana wau? Wa Mpuru. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika. Iwe Mithika nontu bwa ndeto nangi nako ni ati abithaa wa ugima bwa mwiri kaunti ya Meru ibambiritie mugomo jwa kaura ni kiria bakua batona michara kuuma mweri jwa ili. Mandagitari baa baugite nindi batiumbite kuria marando ya mikobo iria bethaira nindi bakiromba na ni balinchanitie na batiumba kinya kwithira bakiuka kingi kenda baitethia na gwichitithia na mbere na uturo. Ori cukuru kinya icio chili kurugurwa, untu buria bakuuga nindi bairigirite kwithira bakinyeleka kinya nkuruki na nindi ni iromba rio ati bakethira bakiriawa na mpwi. Solidarity forever, for the union makes us strong. Baba ni atongeria bariti ngugi kiri rwang'i rwa utungata bwa mwiri kiri cibitari cia ja Meru, aria bejite amwe bari na kieba nkorone, ni kiria bakuga mbeca cia mweri jwa ithatu mwankira thaa ii bataciona, aria baugite kuumania na uria muturire jwititie na bati na kigina, kinya nyuma yabo kwithira bagita ngugine ntuku cionthe noka bagwita na mbere kunyarira, bakiuga nja ciao bationa gia kuria, marandu ti jau noka jabathingatite, na aritwa bakirigirwa gucoka cukuru kuuma kiumia kia Jumatatu, batiji kethira aana bao bo bagacoka cukuru ni wagu bwa kigina. Indi nandi batwi tukwigua ja twakinya mwisho, niuntu into bionthe bia bei ibititie bei ndene nthiguru yetu, kuuma maguta ja ngari, kuuma irio, kuuma kila kitu, na daktari ti exception ati we ti akugura into, egura into o kawaida ja baria bangi, o na ri atiri mucara juu. Iturikane ati cukuru icicoki next week, na arueji batu tutikumenya ethira by Monday ati aana ba daktari, kana ba nurses, kana ba clinical officers, kana ba ariti ba ngugi ba Meru County bakomba igucoka cukuru, jontu guti muntu kinya umwe uri school fees. Nkuruki ni bongerete kuuga gucerithirwa kwa mbeca ni thirikari ya kaunti ni kugutuma baingi barigitani gukurukira kagita gakomo na kinya bamwe kwajwa ni mirimo ya mathukanio. Batikumba igu explainira aana bao, maami kana baba, ugwe utinda witite ngugine, na ugwe uti mugate, kana mutu jwa nkima, kana mucere ukumba ikwija ju nja, uri jo rungi ja muntu utiumite ngugine. Gintu kiu giku affect antu betu sana, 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 gukethirwa bageri gucoka aria nja, ibakwithwa bena stress cia kurigaria. Na kia gwika werune nandi ni baugite bo ngugi bagaita uria bakwenda, na ti ta kawaithire mwanka riria kioto kiao gikaingua. Tutina mbia cia ukinya cibitari. Itukuromba ukethira kwi cibitari ingi umbikia gwita, ita, ukeya thirikari, niuntu kinya ethira tukethira twikuo, ituranjiririe yo yitwa mugomo baridi kana go slow. Muntu ena mpara atirite, ibu ontu e nguine, na imuriti ngui, na tiga kwenda ena mpara arete kurua, gutibibia kurua nontu atiri. Health workers are going to start a go slow in our institutions. And what we mean by go slow, all our services are going to be halted. By this we mean we shall not offer elective surgeries. There shall be no provision of routine immunizations. There shall be no admissions of antenatal, first stage of labor. There shall be no provision of family planning services. There shall be no services which include the elective operations where the patients are scheduled for operations. Simply because our doctors, our nurses, and our clinicians are not able to offer the services. Similarly, the outpatient services shall also be affected by that issue. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Nangire kunete mubunge wa Igembe Central Kuba Ikiringo na akuru ba Njuri Ncheke nteru nende ibakumeneria abithaa bao kiri ni kiria bakuuga bethirite bakinenkanaira ndithi iti cia kaunti ya Isiolo nteru na utiaene na kinyamara gikinene. Kiringo ibaugite kwina ndithi ciethirite nende igakua ntere cia Isiolo na njira ya wamba na inibati nende kwithira ciicoka kua. Bwana Matiang'i aangalie Ndumuru kama Ndumuru, hiyo watu wa Ndumuru wanafanya kazi na serikali au wanafanya kazi na majangili. Na conduit ya kubanga mantu aya yonthe ni antu bena kirauni. Yaani polisi iria twikite kambine, baria beki kambine iria twakite, iu ya Ndumuru, na kinya iria twakite Mbataru na kuria kungi, nika neyegelare au, nika kwatwika, nika antu betu bakaiyawa ukulukira kiraunine. Itethwi mwamba na mwamba uchunana na ungi, riu tukamera ata tukuthia ata? Lakini kirauni gikaya kudefend muntu rutere rumwe ri, where do we go? Gitumi gia kiuria giki kina maruru kierekithua mono kiri maabitha ba ukaria ba kuuma gituo kia Ndumuru, kiria ki rungu rwa Ospindi gwa Igembe North Twemba Tian Kantai, ni gutwikikana atongeria baba bariuga ati kuri na mburi cia mukuru kumenyekana ta Francis Koome kuuma Igembe Central ciajuchirwe ni maabitha ba borisi na ciakinyithua mwanka gituoni giku kia Ndumuru, ikirikana ati cia agwamba kuuma kiri antu ba kuuma ntere cia Isiolo. No indi mbere kinya mwene mburi ino atiakinya gituoni kiu kia borisi, baethira tayari mburi ino icinenkanirwe na batikwenda kumbura nu banenkere. Irairwe maita yeli nkana thene ni police. Ciekwa, cieya, ciekwa mburi 160, ciacokwa ingi, na mburi cionthe irari 175. Cierwa mburi icio ukua 10. Rukiri twikuroka kuo kinya mburi imwe iu 10 iikuite ciongwa inya nyama itironeka. Rukiri ruu twethira mburi niranenkanirwe ii, niranenkanirwe cionthe. Twethirwa uti mburi iria u nwe imwe. Mbura na kinya uria urarithitie, kinya uri ndi ari ndene, ari ndene Ndumuru, na nkubora cia nimbi biritie bamwikia kotini na into bia arethetie aja bamugwatite abio. Nimbi biutuma mburi ciria ciagwatwa iria akurara kambine, urochunwa cio, eya kui ciakwa, urokui ciake, approve ciake, nontu ukunenkanira. Isitoshe, on the same token, mburi iu niciithitie ng'ombe cia muntu ukuma Tiania, ng'ombe 291 na ntiri ithano. Bakeya bakulukira Ndumuru police station, bakera OCS, bamwira, "Batu tweta kuthia ta mburi cietu, na twacia mburi, tugata ambi ng'ombe." Na batura baita na askari akira. Beta bakoya ng'ombe 291 na mburi ithano, na baita cio, sorry, na ntiri ithano. Baita nacio. Na riria bakurita mburi nkana thene iu, bairita askari, kambi ya thirikari iria nganuko au, na isitoshe, bakarita ng'ombe na nkana thene iu itina mburi kinya imwe. Bo mburi bakuthiatite. Ni na ng'ombe ciumania na mbi? Na mburi. Kakukora kuri ushirikiano muno. Kwina antu ba polisi, polisi ndio ni arite ngugi na atumishi ba thirikari betu, ni mutumishi kwa wote, kwa woni na urongi. Into bikawatwe bibati kwithirwa bikinyire kambine polisi. Bibati kwikwa u mwankaine bakaraniria, ukachagura ciaku na cia urongi. Bakimenagiria kinya makarika ma mbithukiro mama kuthi na mbere na kwonekana, bariuga ati kinya bari gituoni giki kia kambi ya Ndumuru, ikwonekanire mbithukiro, na muntu umwe kuuma ntere cia Mutuati atigira arathitwe ni maitha kuuma ntere inu cia Isiolo, na mwanka athaa ino, gutiri kinya itagaria riathi na mbere na kujuchua, bakimenagiria rwang'io ruru kairi rwa borisi. Na antu baa nabo noka bautwarwa na bariya antu bebute, beya bateka antu na bunduki bae nacio bo. Mantu no yau, kwethirwa kwina muntu warathwa ni wantu bau, urithacia nkamira cia Sumari, na ni muntu wa kuuma Mutuati. Bamujukia, na twamuria kwa atwira, na arathi aunangwa mauru, aretwa cibitari. No ka ukamatwa tu na ngari ya borithi kwendwa cibitari, lakini batikuri mbibi kuri antu. Eh? Kukiotwika batu tutina haki ya kwithwa twi Miru, thirikari nitwire. Kwa mbere tu Amiru tutina binduki, lakini baa bena binduki, kaba kwa nyacho kambine ya ibinduki halali, lakini batu kuu, twi tuticio, ng'ombe cietu gwiti kuthira. Kuma Igembe North, Betan Class, Chabari. Angi nakuo ni ati nindi ngavana wa Meru Kiraitu Murungi muthenya wa ruari naliungite ntere cia wandi ya Thwana kiathone kia gukungwira ntuku ya kithomo ntere yo ntuku ino indi ithagire iri ya gutiia ana baria babuthitie bwaya ntere cia Thwana na kubawata kinya mbaru bagita na mbere na mathomo yoo. Na wina tukitha tukiona kanya gakunoka, indi atunoke anini, indi nkurigani nindi no withire witana mbere utwa maoni yaku ni yariku ukonie minista wa urimi Peter Gatira umenya gutuika munini wa Raila ki ngwataniro ya Azimio. Kwigua uringi bwa kura bukethira bwicincakia kinya ruteere rwa Kirimara na kwina umbani bwethira kiaya wa kanya kau 40321. Nio namba yetu. Kethira ugita kura ntu ncokerete na ndeto ingi. Muthenya kwarite na utuku mundune, tutigaira nugukena na twakumurukira uria mantu jakari utigakurukirwa inya mbi. Muthikiri wa Weru FM na mutegeri wa Weru TV, Kuza Awards iri aja kairi. Ringira kameme ka Weru FM kura na TV iria itharagia Meru yonthe niyo Weru TV kura na njira imbuthu. SMS ritwa Kuza utume kiri 15601, ucokie biuria bina bibiuthu na ni uu. Kuringa kura ni utheri. Ibwega nontu bwa gutwitikia Weru FM 96.4 na Weru TV, rumuri rwa Ameru. The most captivating shows on TV are now on StarTimes. Introducing Super Kids Add-on Bouquet. Lots of fun and learning with up to 10 kids channels. Batman and Superman on Toonami. Thundermans on Nickelodeon. SpongeBob on ST Kids. Renew your StarTimes monthly subscription today for just 299 shillings on Nyota Bouquet. And add on Super Kids Bouquet for just 150 shillings to save up to 70% off your subscription. It's for the latest novellas, catch The Law of Revenge, Brothers Season 2 on ST Novella and Novella E Plus. Terms and conditions apply. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama anatumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Ah, Daddy, chapo zako zinakaa aje? Lakini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know, kwa chapati nyororo, laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Bas! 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 Bwana asifiwe. Twenda barabara, tuthureni Kiraitu. Twenda kunywa ruuji, tuthureni Kiraitu. Na aana bathome, tuthureni Kiraitu. Kiraitu Murungi, Kiraitu Murungi, Kiraitu Murungi, Kiraitu Murungi Meru. Making Meru great, kule. Ameru tukurikania ngavana ni Kiraitu. Ameru tukurikania ngavana ni Kiraitu. Kiraitu Murungi. Ndo mwa full support ya 2022. Thirikari ikenera kebui na niritite ngugi and I'm happy from your confession, burua mbwau icienji kila kitu. Tutichwa atongeria nontu babingi ibaritira antu ngugi na batetheka. Ameru tukurikania ngavana ni Kiraitu. Ameru tukurikania ngavana ni Kiraitu. Bwana, nontu bwa kwithirwa itite na mbere kugwatanira nao ni kindeto cietu, twicokerania ati nindi ntuku inkai nyuma ya MCA wa Nyaki West, Martin Mori Kiongozi, kwirwa i ngavana wa Meru Kiraitu Murungi wi mwana urite na acoka kiri we, na nindi miario nithirite ikiri ya nyuma ya ngavana nindi kwithira aimiritara MCA nindi ethirite aitumira kia gucokera kiri kambi ya Kiraitu na kinya umuromborekeri bune nyuma yake kwithira icindawa maita yaili kiri muchunjo ya kiama kia UDA. Na ndauga ncoke nja na antu mucoki kwawa ati mbi. Ti sawa sawa? Nyuma ya gwita muchunjone jwa kiama kia UDA na gucindwa ti rimwe indi ni yaili, MCA wa wadi ya Nyaki West Martin Mori Kiongozi naugite nindi akethira ikinya ndebene indi ta murwiri kiumbe. Hindi ya ndawa endo ii, ikirundwa Ngai akaugira, hi wendo ii. Gitene o kau, nonekete kuromba tha ciari na urikiri kiri nyumba ya ngavana wa Meru. Aronekete kwiniia na gucokera, akiuga kinya amurombera kura cia ungavana. Na deputy itukwendete, mbiji ugwe uti ndwa, na Kiraitu ati ndwa, itu turacwaga certificate ndera, na iturekerwe. Ti sawa sawa? Nandi tucoka nja, urora nyunya chai, uti chai kairira cia kiongozi. Ni kiongozi ukwona antu amuratha ngai bokarumana rwingi we? Na untu Kiraitu tikakuruma, ati sawa sawa? Aria kunugire. Ka bukwenda we mpebera thirikari mbita na angi? Tikaba thirikari? Nkona barari bompingira tap nandi ibarokerie. Ndwaa icithiri nandi kiongozi Martin Muthuri Mworia twanenkerwa karu, utwokeja guku deputy ngavana twakunenkera kura cionthe, na ntu wi mwana wetu tutiriti twikie giti gungi. Kiongozi nongelete na kuuga kinya kethira nacindirwe kiri kura cia mucunjo, we ari na uma kethira icinda kithuranone kinene kia mweri jwa 8. Na baba bangi bokubi inya bo batugucinda nabo. Itithiranairia nyaki. Ombasi aticwe, kiongozi giticwe, ki independent, cionthe twikire gi Kiraitu. Akwina thina iri au? Ii? Cia kiongozi cingaingie, uu ungi akaandikwa na itwamucwira ara akathithia buria. Ibaumirire bwantethia, kinya katha itang'anire cia mucujo, indi iu ingi cia tariki 9 icio ciina maana, imbiji ikang'ana riitwene ria Jesu Kristo. Na ciakwa ciing'ana inya cia deputy ngavana na cia Kiraitu cithithie atia? Ing'ane. Ti sawa sawa? Na itheterete na kuuga we atina thina na ngavana kana munini ukie, indi kaitene ka ari nabo na akethira aeba watambaru kenda utiira ni baucinda kithurano kiu. Kiraitu Murungi. Mwire kiongozi atina ndwaa nawe kairi. Kiongozi na araumire nderea i certificate turacwaga, na ibukumenya muchethi, muchethi number one. Ndi ndera ndirachetha na inya mono na nkaingiria ndee. Nandi ntingire ndee kairi. Ndena iguchethera ndee je nkingaira ndere ku? Ti sawa sawa? Nandi bamenye muchethi uu na ntweja eje five star general. Nwakiaria munini wa ngavana Titus Ntochiu, na wete ugeni kiongozi, akiuga akaraurite indi nachokerete. Kiongozi na araurite kidogo, alikuwa amepotea, na lakini ochoka nja ti sawa sawa. Batu tiraendwa nwe na araire andu abatu gategi bara. Na bara mene arongo na agania. Inya onga na aronere. Bamwirite bamwa direct ticket ya UDA ibamwatire. Ende kiongozi ntakwire bara butibujanira bara. Niaretete na mbere na kuuria akari kubaringira ndebe, indi kirite kia mutongeria wa nthiguru bethira bagichalaira bo bongora bakurukia. Batu kiama getu kia Mbas giti na candidate o president. Ti sawa sawa? Batu turugaringira oko ugita atia? Wethire Raila, ure Ruto, mugite atia? Bororingire guu. Kwethira Ruto no akureke utamuringira? Kiongozi ate bakaringira Ruto? Na bangi baingi bakaringira Ruto? Ti sawa sawa? Akwina thina iriku? Bororingire guu. Na MC umwega no uria bugeta atia? Wina ana benu o kiongozi na araurite kidogo. To give our children to God where they can be taught. Seneta wa Meru Mithika Linturi nindi utuku bwa ukire ruari nekite gikaro na bacio kibao kuma Mutindo, Makutano, Meru Town na kinya Maua na ingi nyingi kenda kuthikira thina cio. Akiri Mithika naugite kaita igakinyite antu bethire nindi bakienda ngui cio niuntu uti ngui nindi muntu atiumba kwithira akirita na wawe ya ngavana akethira nindi akiwata cionthe mbaru. Na rethirite akikaira wirani ati atonya akaya na mathaga kiri ngui icio nindi iri amwe na ndawa cia ubatetheria iria ciethera nindi itikoneka kaingi ndene ya macibitari. Uria ukwendete kia ngavana kaunti ya Meru, Seneta Mithika Linturi na kabori ewe utuku bokire ruari, na arekite gikaro na ari na ekuru bara baruta biashara ya kwendia miiri yabo cio kibao ntere cia Mutindwa na kuthikira mathina yo kenda bayacwira ngerekana. Asupa ae! Twiyite nontu bwa kumenya atiri, sector yenu nikwenda service cia thirikari. Na nkubwibua bwea nontu tukwenda kumenya thina ira bwitaa through ndene Meru ii, ndene kaunti ii. Ekuru baa bakiari bonanite kinyamara kira bokulukira muno i wagi bwa ndawa cia gitumi miirine yo na kwaga mibira yotuma ndugu cia kiwendo. Untu bura Mithika abekirite wira ni agategera na ritho riethaga atuika ngavana wa kaunti ya Meru. Na nkwenda ubu promise, bwaturingira kura na Linda na team ira yonthe tukuthithia nayo kaunti ii. Never again, kana baubwi General Hospital na other dispensaries ira bwendaa ndawa, condom, burua buticiona, tibuo? Twabweya condom, bukaura condom ringi, twahakikisha cio cia gutosha. Tutibwa aibu, uau. Tukahakikisha babwe ndawa iria bukwite cibitari cia STIs, twahakikisha county government ikaura ndawa cia utosha cia gwikira cibitari nikenda muntu oona ndawa uria uracua. Tukeria kuhakikisha twina enough vaccines. Vaccine cia kenda bumuntwa, nikenda bumba kuriiria mirimo iria mingi yumba kwithira bukiwatithania nayo, yontu iria cia HPV. Nkuruki bonanitie kuria kwanirwa kuu kunyamarua i maabithaa ba borithi kaitaga utuku mitaene, na aria Mithika augite bakeana mawatho yo bakaria kenda bareka kunyamarua. Aibera no mwanka arume nabo baumire na kumenyera aana bo bareke kwa mpanga na kumatuka kurera aana bo, na ararikithitie munini owe Linda Kiome akamami woo na abamenyera. Tukeria kwona kinya twi thirikari bumba tumba kweria kureta legislation kana sheria iria yumba u protect ngugi cienu kenda mantu a kuurwa, utunywa ki mantune yenu, butekethira bwikira arasawa ni mantune yaiku? Yeah. Speak about what you do. Ukaigua ubua. Ana babo ena bo ti mwana mwekuru gwikairwa mwana nungi. Ti arume barita ngui iu. Na bukaigua ubua. Kwetha nukumenyethe mwana na mbi, mwana lazima pia wanaume waweze kuwajibika. Akiaria Linda na berete acimanakia na alomiri bo maita kwa maita no cwira mathina yo ngerekana. Bukaigua ugua, bwibanganie, anene benu, bwethira bwina thina, bukeeja ofisine ekwa, bukambira thina cienu ikenda bumba igutetheka. Uu ti sasawa? Winnie wa King'ero, Weru TV. Na njema ntere cia Mutindwa yo Mbogori sub-county ya Mara ibati kuromba utethio akinyuma ya ruine ndi kuma barabarene iria iri akui na nje kwithira igitonya na kwinyangia nja iu iri yo Kioro bedroom na kinya Nkanathe Ng'ambe. Njene ndi yugite bati akina wirigiro bakenda utethio aria bakwenda kinya tagairire mpwi kwithira rikiuka kwa kenda utiira makondoria ya ati kwithira yakioneka ringi ntere iu. Mukuru Gitonga wa Mweandi kuuma mbari cia Mutindwa wandi ya Chogoria kiri gicigo mbunge kia Mara, araukire kuuraura mucii wake burorere kwomoka, nyomba yake itigarite kathathau kanini yumbawa nio kwindama. Ona aana bakwa riu kabe atarini, ona muke atarini nontu guti wiega riu raino tukari ugu. Gitonga kurara wira bubu ibu bumugwatirie ugeni rukiri rwa muthenya wa imunthi. Ara ng'ombe yake rwaga rwa ng'ombe, kioro na nkinya nyomba ya kuthambira ciumbite kwithirwa ikindamua mwanka muroni wa Mara. Araugite tiga bwa mbura ruuji rwa barabara iru rumba kwithirwa rukimwomokera na nkinya kumuretera kinyamara giki. Mbati ndari o wira. Riu nkija rukiri, mbura ijuri nyomba, ng'ombe ni irimani iriga nkuruta. Riu ndi atari ni nene buru nontu rwegwa yaumura, yemania kwa ng'ombe thiini, ng'ombe irere thinani, oneka nkumikuraga ku ntakani rungu. Tukiaraniria na mwekuru wake Doris Kare atwirite mantu mama marakarikaga gintu thaa 5 thaa 6 cia utugu. Kagita karia araumite kwendia majani akwona buria kurakarite, arauga mbu na arere gwa aturi nontu bwa uguaya bwa kwomokerwa. Ntheto iria ikujiritwe igina muciari na nkinya aturi ba nturenu. Nkwerira ruuji gwakwa rwi nyomba inene, rwi njikoni, alafu rwacoka kwa ng'ombe kwomoka. Gukwomoka riu ni ndaugire mbu mwanka rukiri riu. Amburia, "Mami, gwaku gwi gukari atia?" Ndamwira, "Ari, ona nti mukiru niga nkwigua mpio." Nkiri kuraithiria, ng'ombe ni nkibiririe. Kiraitha na angi nyomba iguru, nio ni mboboku. Hene, mamu akaroni, atiga kwaria aja guku. Aturi baba baugite ibatwire kuthinika nontu bwa ruuji ruru rwa barabara enu gwa kagita, na bakiringa riboti, indi bataro baumba gutetheka. Obisi yonthe na guti bu bakurutha. Nika tukuria riu antu baba ri, turi barutha atia twi ntura? Nika tukabaiga gwetu, tubarejage irio, tukabaa kiraro? Aa barabarani, nio kirii kiothanagira gia kuuma iguru na gaiti, gikeja gikainganira au. Riu ni bageragia kuingira mono nikenda muguo utikemane kwao. Lakini nabo baingira, riu ruuji rwagaga barabarani, njira igatuika ina itikuruka. Tukiaraniria na njira ya thimu na waziri wa barabara na nkinya uthii kiri kaunti ya Tharaka Nithi twe Engineer Giti Kijiru, ariuga kabakaraniria na aturi babu kenda baumba kunenkanira bantu ara mutaro wa ruuji ukaumba gwakwa i thirikari inu, na ikenda kugiriria ruuji ruru rumba kwithirwa rukireta achara inene kiri akari ba ntuura inu. Uthi gwaka gabions mundu wa muntu, I talk to them, batwira bagatwa advise whether no twa assess minda yao no twita kuba protect. Ii. Turienda collaboration na community owners kenda tubakundagia ruuji gwora muntu kidogo kidogo, so that rwikinya kiri these owners, rwigua rwi rwi kidogo rutaumba kubacumbura. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Akiama barwang'iro mwakili nteere cia Chuka ibonanitie kuria kwanirwa ko ni kuthamwa kwa janji wa miunda kuuma Chuka kuya kaunti ya Meru, na aria baugite nindi koti witigiite na njanji wa kugita magamba ya miunda. Kuruki bakutheta ni kiria bakua nindi bailazimika kwithira bakia mwanka Mutindwa mambene ya ithaka. Mugambithania CK Yano, uria nwe ararugamirite koti ya minda na maria matuthiurukirite ya Chuka, amukirite barua iria tayari imuthamithiritie kotini ya Meru, iri njira ya kwinga buru koti ino ya minda ya Chuka. Igitumi giku aria nkiama ya agambi teo Law Society of Kenya rung'i rwa Chuka batongeretwe i mukariri giti gwago Kirimi Muturi, bameneretie mugambithania munene Martha Koome ikira bakuga ikwinyiria atumiri ba koti ino ya Chuka, ara indi bakalasimika kuthi ngendo cia kuraja gucwa utungata bwa koti cia minda. Guti kaunti itina koti ino ya magamba. Riu ni tukurigara niki nontu Tharaka Nithi yonka ni iratunyirwe judge. Embu bena ELC judge atireta. Meru bena judge ungi, tucoke tutunywe bongerwe. Au tukwenda kwethia antu ba Meru ibo bakugamba nkuruki ya uria tukugamba. Tio bugumba kwira gachuchu kaume Thuchi, kana kaume Kamwimbi na iti. Kathi kuntu gutaena inya barabara, gutera rami. Kathi kilomita, nkuruki ya kilomita 150. Kuthikiria igamba Meru. Akithia akethia igamba riake riutegwa. We are not delivering justice. Bariuga Koome narajaga kuuria guge bwa akari na ndongi mwanya mwanya iria itumagira koti ya Chuka mbere obichi yake ijukie itagaria riri. Directive inu arenkanirite, amirenkanirite atiambite kuthikiriria antu maria monthe magirirwe kwigua makiruta maoni mao, na kwogu ni akiukite sheria. Court Users Committee, kana atongeria baria bathari ni community, kenda bomba kuturungamira ba represent mwananchi kotini aja, baterwa mantu bau. Jaji Mabe akuya akuruta wira mono, watuika magamba akumanyithia, atathiria mwanka. Tutikwenda, we are really mischief. Koti ino yingitwe nuntu bwa kwigua mianka ya ruarua yigitwe igambite magamba ma kai, ara bakumeneria mugambithania PM Njoroge, ura athamirue kotini ya Isiolo mwanka wa 2020, bakiugaga nwe aretire mbicha ino nuntu bwa uthao bwake. Kwina kesi mingi mono iria ciagirwe kuga iri igotini riu. Lakini cio kesi ciaritwa igotini riu ria migunda ria High Court, ciabirwa kotini cia namba ria nthi, iria yatumire koti ino yonekana ta kwa itina wira. Koti cia migunda Tharaka Nithi County cia lower court, thaa ino utiona nditi ya bakubi. Nditi ni turenkerwa September, October. Na wathi September ukanenkerwa kari next year 2023. Which means kesi igakara miaka 5, miaka 6 itanathikirua. Nkuruki bariuga unini bwa magamba kotini ino iburetetwe ikwingwa gwa koti nuntu bwa murimo wa corona gwata koti cia kaunti ira cingi. Indi bariuga Koome atarutha ucunkuni bukugana akija kugita itua ria kwinga koti ino. Igoti riri ria migunda ria Chuka ni rirarenkeretwe kibeo riu kwigua ri igoti riria riega mono. Tukarigwa riarenkerwe kibeo kiu atia? Kana riatuikire recognized ati angikorwa gutina kesi tukoragwa twinacio guku. Karaitha magamba mamaingi inya ma murder, ma mburagano, maumanitie na minda. Bariuga no mwanka bacokerue koti ino nuntu nirari kuthiria akari amwe na atumiri baria bangi bajo gwira ya kuthi gucwa koti kuraja. Kwogu nigu tuku demand. Na tigwa tugonkana, tukauga, order inu kana directive inu ya kuthamithia njanji wa igoti ria migunda kubira Meru ikanswe na tucokerue we with immediate effect, na arega gucokua, tukaukia makinywa maria magirirwe, wana kurega kuthii magotini mama. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Na ni kumira unene tukethira tugikera gatanta ki ndeto cietu ni bwega nontu bwa kwithirwa watanirite na uni. Indi nyuma kaita kati kuria nindi tukethira tukiarira kia mantu yegie siasa buria ciithirite igieta na mbere na kinya umbani wa minista urimi kwithira aituika munini wa Raila kirwiro rwa presidency ki ngwataniro ya Azimio. Kethirwa gita kuria tukethira tucokaira na rwaria ruu indi mwone wetu mathithia au kari Maureen Kome na ngetwa Phineas Imana.